Bore da iawn I bawb ohonoch chi. A chroeso I chi i'n gwasanaeth ni yma o Froaled ar benwythnos digon cyffroes. Os ydych chi yn blentyn ysgol neu yn athro a hitha yn benwythnos cynta y gwyliau ha ar ôl blwyddyn digon rhyfedd eto myd addysg. Da ni hefyd wedi cael cyhoeddiad gan y Prif Weinidog yn ystod yr wythnos dwytha bod na lacio pellach yn mynd I fod ar y cyfyngiadau Covid. Felly mi wnawn ni gadw llygad ar sut fydd hynny yn effeithio ar yn gwasanaethau ni yn y capeli a be fydd o yn ei olygu I gwasanaeth yma ar y we hefyd wrth edrych ymlaen I fis Medi. Ac os fysach chi'n gallu gwneud ffafr i'n helpu ni I ystyried be fydd y cam nesaf wrth I ni symud ymlaen mis Medi, tybed fysach chi sydd yn ymuno hefo ni ac yn gwylio'r fideo yma, os fysach chi mor garedig a cysylltu unai hefo fi neu Mair, mond yn gadael I ni wybod pwy ydych chi o lle ydych chi'n dod, mwyn I ni gael syniad pwy ydy'r gynulleidfa sydd ymuno hefo ni ar y we. Os ydych chi isio aros yn anhysbys, peidiwch â poeni ynglyn â hynny, ond mi fysa fo'n help garw I ni I gynllunio i'r dyfodol wybod pwy ydy'n cynulleidfa ni ar y we. Allwch chi roed comment bach ar waelod y fideo yma ar YouTube os ydych chi'n gwybod sut I wneud hynny. Neu wrth gwrs mae'r manylion cyswllt I Mair a fi ar wefan eglusibroaled.com. Diolch I chi am hynny. Rwan heddiw, da ni'n mynd I fod yn edrych eto ar un o'r salma, ac un o'r salma sydd â chysylltiad uniongyrchol a digwyddiad mywyd y brenin Dafydd y tro yma. Salm ddigon enwog, Salm 51, sydd yn dangos I ni gyflwr Dafydd a sut mae o'n ymatab ar ôl un o'r digwyddiadau hyll yna yn y Beibl, lle mae pechod wedi amlygu mor glir a lle mae effeithiau pechod I weld yn amlwg hefyd. Ac wrth I ni fyfyrio ar Salm 51 hefo'n gilydd, mi gawn ni weld rhywbeth am sut ydyn ni fel pechaduriaid yn ymatab, ond yn fwy na hynny, sut mae Duw yn ymatab i'n euogrwydd a'n pechod ni hefyd. Felly, da ni'n gweddio bendith ar gwrando o air Duw ac y bregath y nes ymlaen. Ond cyn hynny, dowch I ni ystyried pwy ydy y Duw sydd wedi ymwneud â ni, fel ac yr ydyn ni. Chybod, mae yna rhywbeth bendigedig pan ydyn ni'n ystyried bod Duw yn y Beibl yn ymwneud â'i bobl gweitha I methianna, I pechod, I crwydro nhw. A mae o'n gweld y cyfan amdano ni, a dyna sy'n mor hyfryd am newyddion da pwy ydy Duw a be mae o wedi wneud yn Iesu Grist, ynde. Mae o'n gwybod am yn cyflwr ni, a mae o'n caru ni ddigon i'n derbyn ni fel ac yr ydyn ni yn Iesu Grist. Ond mae o'n caru ni gymaint fel nad ydy o'n barod i'n gadael ni fel ac yr ydyn ni. Ac wrth I ni ddod I berthyn iddo fo trwy ffydd yn Iesu Grist, mae o yn maddau ni, a mae o'n gweithio yno ni trwy ysbryd glân, fel yn bod ni'n tyfu'n debycach I Grist, yn fwy cariadus, yn fwy sanctaidd wrth I ni trwy nerth yr ysbryd, fynd i'r afal a'r pechod yna sydd yno ni I gyd. Ac wrth I ni feddwl am hyn I gyd, dwi am gychwyn trwy ddarllen rhai adnodau I chi o'r llythyr at yr Hebreaid sydd yn sôn am Iesu Grist, pwy ydy o, a be mae hynny'n olygu I ni yn yn euogrwydd, yn yn pechod. Hebreaid, pennod 4, ac adnodau 14 I 16 o Beibl.net. Felly, gadewch I ni ddal ein gafael yn be da ni'n gredu. Mae gynnon ni archoffeiriad gwych, Iesu, mab Duw, sydd wedi mynd I mewn at Dduw i'r nefoedd. Ac mae o'n archoffeiriad sy'n deall yn iawn pa mor wan ydyn ni. Mae o wedi cael ei demtio yn union yr un fath â ni, ond heb bechu o gwbl. Felly, gadewch I ni glosio at orsedd Duw yn hyderus. Mae Duw mor hael. Bydd yn trigarhau wrthon ni ac yn rhoi popeth sydd ei angen I ni pan mae angen help arno ni. A dyna da ni am wneud y bore yma hefo'n gilydd. Ymddiried yn hynny'n I Iesu Grist, yr archoffeiriad sydd yn llawn gras a trigaredd, a dod wedyn at Dduw yn hyderus at orsedd Duw,
yn cyflwyno'n hunain yn gwendid yn gofyn arglwydd gnad y waith yno ni. Felly dewch i ni weddio ar y cychwyn fel hyn cyn i ni fynd at yr emyn cyntaf. O Dduw ein Tad, da ni yn diolch am yr hwn wyt ti, yn dad, yn fab, yn ysbryd glân sydd yn llawn cariad, sydd yn barod i fadda a dangos trigaredd ata ni, nad ydyn ni'n heiddi dim o hynny. Da ni diolch i ti bod Iesu Grist yn archoffeiriad sydd yn dall ni'n iawn ac sydd wedi rhoi hun yn aberth mwyn dileu gafal pechod droston ni. Mwyn sicrhau bod yna ffordd i ni yn Euogrwydd gael yn mabwysiadu yn blant i Dduw am byth. Diolch i ti am dy gariad. Diolch i ti am y newyddion da ydym ni'n cael ei glywed ac arglwydd bendithia ni wrth i ni feddwl, wrth i ni gyffesu yn Euogrwydd a'n pechod yn hunain o dy flaen di y bore yma. Gweithia trwy dy ysbryd glân i'n puro ni, gweithia ar yn calonna ni os gweli di fod yn dda, am yn bod ni'n gofyn hyn gan ofyn dy faddeuant di hefyd, yn enw ac yn heiddiant Iesu Grist. Amen. Wel, i gyd y fynd a'r thema yma o'r Duw sydd yn ymwneud â ni yn gwendid a'n pechod. Dewch i ni wrando, neu cyd-ganu wrth gwrs, ag un o emyna William Williams Pantycelyn. Rhif 494 ydy hi yn Caneuon Ffydd. Cymer Iesu fi fel rydwyf, fyth ni allaf fod yn well. Dallu di am gwna'n agos fy wyllus i i'w mynd ymhell. Yn dy glwyfau byddai'n unig fyth yn iach. Gweddiwn. O Dduw ein Tad, da ni yn diolch am gyfla unwaith yn rhagor i ddod ata ti, i gyffesu yn pechoda, i gyflwyno yn gofidia, ac i weddio drost yn teuluoedd, yn cydnabod, yn gwlad a'n byd, wrth i ni barhau i fod mewn cyfnod digon cythryblus.
O Dad, diolch dy fod ti yn un sydd â gofal llawer mwy nag y gallwn ni i ddychmygu. Dros bobl nad ydyn ni'n gwybod dim byd am eu hamgylchiadau nhw, ond mi wyt ti yn ymwybodol. Fel y dysgodd Iesu Grist ni. Dy fod ti hyd yn oed yn gallu rhifo sawl blewyn sydd ar yn penna ni. Arglwydd gad i'r wybodaeth yna fod yn gysur i ni o'r math o dduw wyt ti, y math o dad cariadus wyt ti. A da ni'n diolch am yr hyn da ni newydd fod yn canu amdano fo, am yr hyn wnaeth Iesu Grist ar y groes. Yn mynd i brofi melltith Duw am bechod mwyn i ni gael yn rhyddhau, mwyn i ni gael maddeuant a'n gwisgo a'i gyfiawnder o, a cael yn mabwysiadu yn blant tragwyddol i Dduw. Nid oherwydd yn bod ni'n ei heiddi fo, ond oherwydd bod Crist wedi cyflawni'r gwaith ar yn rhannu. Da ni yn diolch gymaint i ti Arglwydd Iesu am yr aberth honno, ac yn gofyn y bydd meddwl a myfyrio ar yr hyn nes di wneud yn y newid ni hefyd, trwy waith dysbryd. Y byddwn ni'n tyfu mewn diolchgarwch, y byddwn ni'n tyfu mewn ffydd fel y byddwn ni'n gallu rhannu'r newyddion da a phobl eraill yn fwy hyderus. Y byddwn ni'n gallu amlygu amynedd, a maddeuant, a chariad fel yr wyt ti wedi'n galw ni i wneud. Arglwydd nid i faddau ni yn bod ni'n llwyddo i fod fel y byd mor aml. Dy fod ti yn dair yn galw ni i beidio dilyn y byd, Arglwydd, dyna di'n tuedd ni, dyna'n gyrraedd ni. Rhod ysbryd felly, os gweli di fod yn dda, i'n adnewyddu ni i fod yn bobl sydd yn amlygu yn gobaith ni yn Iesu Grist. Yr etifeddiaeth sydd yn eiddo i ni ac sut yma honno i wneud yn holl fywydau ni i fod yn wahanol. Arglwydd, da ni yn felly yn gweddio am y rhai sydd ar yn meddyliau ni, boed nhw'n rhai sydd yn brwydro'n erbyn afiechyd neu'r rhai sydd yn galaru. Nid i dosturio wrthyn nhw, nid i ofalu amdanyn nhw, a'n cynorthwyo ni i ofalu hyd ac y gallwn ni hefyd. Diolch i ti, Arglwydd, ym mhob storm, ym mhob sefyllfa ddirdynol, bod gynnon ni un sydd wedi dod i'n plith ni yn Iesu Grist. Yr un ddudodd wrth deulu oedd yn galaru, my fi yw'r atgyfodiad a'r bywyd. Arglwydd, cadarnha ni yn yn hadnabyddiaeth ohona ti. Arglwydd, tuda ni i dadnabod di'n well trwy ffydd, fel y byddwn ni yn gallu diolch yn fwy fyth am dy ras ac am dy gariad di. Derbyn yn clod a'n mawl ni, bendithia ni wrth i ni fyfyrio ymhellach ar dair di, am yn bod ni'n gofyn y cyfan yn enw ac yn heiddiant ein Harglwydd Iesu Grist. Amen. Salm 51. Byd drigarog wrthyf o Dduw yn ôl dy ffyddlondeb. Yn ôl dy fawr dosturi, di leaf yn rhoseddau. Golch fi'n lan am drygioni, ac lanhaf i o'n pechod, oherwydd gwn am fy rhoseddau, ac y mae fy mhechod yn wastad gyda mi. Yn derbyn di, ti yn unig y pechais, ac gwneud yr hyn a ystyru'n ddrwg. Fel dy fod yn gyfiawn yn dy ddedfryd, ac yn gywir yn dy farn. Wele mewn drygioni ymganwyd, ac mewn pechod y beichiogodd fy mam. Wele yr wyt yn dymuno gwirionedd oddi mewn, felly dis gym i ddoethineb yn y galon. Pura fi ag isob fel y byddaf lan. Golch fi fel y byddaf wynach nag eira. Par i mi glywed gorfoledd a llawenydd, fel y boi'r esgyn a ddrylliaist lawenhau. Cuddiad y wyneb oddi wrth fy mhechodau, a di leaf y holl euogrwydd. Crea galon lan yn ofo Dduw. Rho ysbryd newydd cadarn yn of. Paid am bwrw ymaith oddi wrthyt, na chymryd ysbryd sanctaidd oddi arnaf. Dyro mi eto o'r foled y iachawdwriaeth, a chynysgeidda fi ag ysbryd i fydd. Dysgaf dy ffyrdd i doseddwyr, fel y dychwelo'r pechaduriaid atat. Gwared fi rhag gwaed o Dduw, Duw fy iachawdwriaeth, ac fe gan fy nhafod am dy gyfiawnder. Arglwydd, ac o'r fy ngwefusau,
a bydd fy ngenau yn mynegu dyfoliant. Oherwydd nid wyt yn ymhyfrydu mewn aberth, pedygwn boeth o ffrymau ni fyddys fodlon. Aberthau Duw yw ysbryd drylliedig, calon drylliedig a churiedig ni ddirmygu o Dduw. Gwnadd Ioni i Seion yn yr as, adeilada furiau Jerusalem. Yna fe ymhyfrydu mewn aberthau cywir, poeth offrwm ac aberth llosg. Yna fe aberthu'r bystych a'r dallor. Wel, gai ddiolch o'r iawn i Iona Jones, Capel Saron, am ddarllen i ni o Salm 51 y bore yma. Rhod y hun yn ei sgidia nhw. Dyna chi ddywediad Cymraeg ddigon cyfarwydd ydan ni'n ei glywed neu'n ei ddeud wrth bobl pan da ni isio iddyn nhw ystyried sefyllfa person arall. Weithiau, mae hynny'n hawdd yn dydi, yn enwedig os ydyn ni yn trio rhoi yn hynny'n sgidia pobl sydd yn debyg i ni. Ar adegau eraill, mae'n gallu bod yn anodd, a tasan ni'n bod yn onast. Hefyd, yn aml, da ni'n isio rhoi yn hynny'n yn sgidia rhywun arall. A mae ddigon posib na felly, da ni yn teimlo wrth i ni feddwl am y cefndir i'r salm yma, Salm 51. Fel y gnes i sôn ar gychwyn y gwasanaeth, mae'r salm yn ganlyniad i'r hanes gwarthus am y brenin Dafydd sy'n cael ei gofnodi ni yn y Beibl yn 2 Samuel pennod 11 a 12. Wan, faswch chi ddim yn synnu clywed plot fel hyn i opera sebon neu drama gyfoes na fysach. Meddwch, dyn pwerus yn cam ddefnyddio i rym a'i awdurdod oherwydd chwant rhywiol. A wedyn yn dangos dim math o gonsern dros y rhai sy'n cael ei effeithio gan ei ymddygiad cywilyddus o. Bathseba ydy y wraig yn yr achos yma. Y wraig yma Dafydd yn godi nebu efo hi. Ac ar ôl iddi hi fod yn feichiog yn sgil hyn, mae Dafydd yn trio gwneud pob peth posib i guddio be mae o wedi wneud. I'r gradda i fod o yn y pen draw yn trefnu i Wreia yr hethiad gŵr Bathseba gael ei ladd ar faes y gad. A dyma sut mae'r hanes yn cael ei gloi i ni yn 2 Samuel 11, adnodau 26 a 27. Pan glywodd gwraig Wreia fod ei gŵr wedi marw, galarodd am ei ffriod. Ac wedi'r cyfnod galaru fynd heibio, anfonodd Dafydd a'i chymryd i'w dŷ, a daeth hi'n wraig iddo ef a geni mab iddo. Ond yr oedd yr hyn a wnaeth Dafydd yn ddrwg yng ngolwg yr arglwydd. Felly, sut yn y byd mae rhywun yn dod yn ôl o lanast fel hyn? A sut ydych chi'n meddwl y bydda arweinydd tebyg yn cael ei weld heddiw? Brwsio pethau dan y carpad, o bosib? Canolbwyntio ar ei lwyddiannaf fo fel arweinydd? Neu cael ei bardduo i'r fath radda nad os na neb na dim isio ymwneud ag o byth eto? Dyna di'r ddwy opsiwn mwyaf tebygol yn cyfnod ni ar hyn o bryd ynde. Ond nid felly mae'r Beibl yn dysgu ni ynglyn â'r ffordd mae Duw yn delio â phechod a'r ffordd y mae o'n delio â phechaduriaid. Wan, mai ar sail profiad y mywyd Dafydd yr ydyn ni yn cysylltu y salm yma, mae hi'n salm sydd yn addas ar gyfer pob un ohono ni mewn gwirionedd yn tydi. Achos fel mae chwyn yn bownd o dyfu yn yn gardd ni, felly hefyd mae pechod yn siŵr o godi ben yn bywydau ni. A lle mae yna bechod, yna mae euogrwydd yn dilyn. Wsos dwytha yma, nes i ddigwydd gweld clip bach digon doniol ar y we o blant bach yn cael ei dal yn dwyn bwyd o fridge neu o'r cwpwr. Ac mi oedd ei gwyneba nhw yn bictiwr. Oedden nhw methu cuddio yr euogrwydd wedi cael ei dal. Ond nid felly, da ni'n tueddu fod fel oedolion nac i. Mae'n perthynas ni hefo euogrwydd yn gallu bod yn llawer mwy cymlath.
A boed yr euogrwydd yna'n ddilys neu'n annilys, mae euogrwydd yn gallu effeithio yn enfawr ar yn bywydau ni. Yn Salm 51 felly, be da ni'n weld ydy da ni'n cael cip bach ar galon Dafydd, wrth iddo fo ymatab i'r hyn mae o wedi wneud. Da ni'n cael clywed geiriau dyn sy'n edifarhau am ei ddrygioni o flaen yr arglwydd. Ac yn sgil hynny, mae hi'n salm bwysig i unrhyw Gristion droi ati hi pan ydyn ni yn cael yn llethu gan euogrwydd. Felly wrth i ni fynd trwyddi hi y bore yma, dwi am i ni ganolbwyntio ar ddwy elfen sy'n arwyddion o wir edifeirwch fel maen nhw'n cael eu dangos gan Dafydd ei hun. Felly, dewch i ni ystyried be da ni'n ei weld yma yn Salm 51. Bod yna lot o bethau gwahanol y bas ni'n gallu tynnu sylw atyn nhw, da ni'n mynd i ganolbwyntio ar ddwy elfen yn benodol. Ond cyn hynny, dewch i ni ystyried sut ydyn ni yn ymatab pan fyddwn ni'n teimlo'n euog. Yn gorfod syrthio ar yn bai a dweud, wel ia, fi nath hynny. Mae mor hawdd i ni'n dydy pan ydyn ni'n teimlo yn euog i resymu yn hymddygiad ni. Pam da ni wedi gwneud hynny. Ffeindio esgusodion unai yn ymwneud â yn sefyllfa ni, neu hyd yn oed gweld bai ar bobl eraill. Wrth wneud hynny, mi fyddwn ni ar brydia hefyd yn ildio ar y dentasiwn i siarad hefo pobl sydd yn mynd i gadarnhau beth da ni'n ddeud, sydd yn mynd i gydymdeimlo hefo ni yn hytrach na siarad yn onast efo ni ac yn dweud, wel, mi oedd ati ar fai yn fanna. Da ni'n chwilio am bobl sydd ddim yn mynd i ella deud gwir wrtho ni, ond da ni'n gallu chwilio am bobl sydd yn mynd i leddfu'n cydwybod ni yn unig. Ac wrth i ni wneud hynny, da ni'n llai tebygol os da ni'n bod yn onast o droi at bobl sydd yn debygol o anghytuno ato ni. Llai tebygol o siarad efo pobl sydd yn mynd i wneud i ni deimlo'n anghyffyrddus, gan ddeud, doedd hynny ddim yn iawn. Ond sylwch beth sy'n digwydd yn achos Dafydd yn Salm 51. Nid troi at bobl sy'n mynd i gefnogi fo mae o, ond troi at Dduw yn euogrwydd. A dyna'r elfen gyntaf sy'n dangos gwir edifeirwch. Troi at Dduw heb bledio i achos ei hun, ond yn hytrach cydnabod ei bechod, cydnabod ei euogrwydd o flaen Duw. Reit ar gychwyn y salm, da ni'n gweld hyn. Mae Dafydd yn deud, bydd drigarog wrthyf o Dduw yn ôl dy ffyddlondeb. Yn ôl dy fawr dosturi, dilea fy nhroseddau. Ac yn adnod 3, oherwydd gwn am fy nhroseddau, ac mae fy mhechod yn wastad gyda mi. Sylwch, dydy Dafydd ddim yn trio brwsio'r hyn mae o wedi wneud o dan y carpad. Dio ddim yn hel esgusodion, mae o'n cyfadda, mae'n syrthio ar ei fai, ac yn cydnabod erchylltra yr hyn mae o wedi wneud o flaen y Duw sanctaidd, sy'n gweld popeth ac yn adnabod yn calonna ni i'r dim. Ella bysa y rhai mwy sinigaidd ohonach chi'n deud, wel, oedd Dafydd wir yn edifeiriol, neu ryw fath o drio achub i groen ei hun o flaen Duw oedd o ar ôl iddo fo gael ei ddal? Wel, os ddarllenwch chi yr hanes yn fanwl yn 2 Samuel 11 a 12, mi ddewch chi sylwi nad ydy Dafydd yn cael ei ddal i ryw radda, fod i'r brenin, a mae yna bobl yn gwybod be mae o wedi wneud, ond dydy o'm yn ymddangos bod yna neb yn ei ddal o'i gyfri am yr hyn mae o wedi wneud. Duw ei hun sy'n amlygu i Dafydd trwy'r proffwyd Nathan, neu Nathan, dibynnu beth o'ch eisiau dweud, be mae o wedi wneud. Mi oedd o'n ddigon cyffyrddus yn meddwl bod o wedi cael get away hefo'r hyn oedd o wedi wneud, ond mae'r arglwydd yn dangos yn glir iddo fo tydi hynna ddim yn iawn. Mae yna broblema dirfawr yn mynd i ddod i ti oherwydd y drygioni yma yr wyt ti wedi wneud. A mewn gwirionadd, felly mae hi i'r Cristion pan mae'r Cristion yn edifarhau o ddifri. Mae'r arglwydd yn dangos i ni yn pechod trwy'r ysbryd glân, yn argyhoeddi ni o'n pechod. Ac wrth i Dduw yn ei ddaioni ddangos yn pechod yn euogrwydd i ni, mae o hefyd yn tywys ni at Iesu Grist mewn ffydd. Fel y gallwn ni ddod at Iesu yn syrthio ar yn bai,
yn cydnabod yn pechod a'n euogrwydd o'i flaen o ac yn gofyn am drigaredd a maddeuant yn union fel mae'r brenin Dafydd yn ei wneud. Ac os meddyliwch chi amdano fo, da ni'n gweld patrwm digon tebyg y nifer o rhai ddaeth i gyfarfod Iesu yn y Testament Newydd. Mae siŵr gen i na un o'r enwoca oedd y dyn byr Sacheus. Oedd yn gasgwyr trethu, a da ni'n tybio fel casgwyr trethu y cyfnod hwnnw oedd yn camddefnyddio i safle mwyn ennill mwy a mwy o gyfoeth iddo fo'i hun. Mae'r testun yn Luc 19 yn deud bod o'n ddyn cyfoethog. Ond mae yr arglwydd Iesu yn dod i'w dŷ fo. Mae o yn profi cariad Duw yn Iesu Grist. A sylwch sut mae o'n ymatab. Mae o'n barod i roi iawndal i'r rhai a dwyllodd o. A mae o'n gwneud hynny oherwydd gwaith Iesu Grist yn ei fywyd o. Dydy o ddim yn hel esgusodion y basa Sacheus yn hawdd iawn wedi gallu dweud, o, bai yr ymerodraeth Rufeinig ydy hyn. Y system ydy'r bai sydd yn annog ni dwyllo mwyn cael digon o arian i ni'n hynny. Na, Luc 19 adnod 8, dwi'n meddwl. Mae Sacheus yn dweud, arglwydd, dwi'n mynd i roi hanner popeth sydd gen i i'r rhai sy'n dlawd. Ac os ydw i wedi twyllo pobl a chymryd mwy o dreth nag y dylwn ni, mi dala i 4 gwaith cymaint yn ôl iddyn nhw. Felly, yr elfen gyntaf o wir edifeirwch da ni'n weld yn Salm 51 ydy troi at Dduw a cydnabod pechod, cyffesu yn euogrwydd. Ond yr ail elfen o wir edifeirwch welwn ni ydy'r ffaith fod Dafydd am i Dduw i newid o yn ddwfn. Achos un peth ydy syrthio ar yn bai, cydnabod yn drygioni, cydnabod yn methiant, ond mae gwir edifeirwch Cristnogol yn arwain at newid o ddifri, a'r newid hwnnw yn cychwyn oddi mewn i ni, wrth i'n dyheada ni gael i newid. Sylwch yn y Salm sut mae Dafydd yn ei fawl, yn ei weddi i Dduw, yn gofyn ar ei Dduw i newid o oddi mewn. Adnod 6. Wele, yr wyt yn dymuno gwirionedd oddi mewn, felly dysg i mi ddoethineb yn y galon. Ac adnod 10, crea galon lân ynof o Dduw, rho ysbryd newydd cadarn ynof. Adnod 15, arglwydd, agor fy ngwefusau a bydd fy ngenau yn mynegu dyfoliant. Mae Dafydd wedi syrthio ar ei fai, mae o wedi troi at Dduw, ond mae o am i Dduw wneud gwaith yn ddwfn yn ei galon o. Fel i fod o nid yn ildio i chwant corfforol, nid yn ildio i demtasiwn, ond yn byw i fywyd, yn dymuno i fyddhau'r arglwydd, yn byw i fywyd, yn dyheu am glodfori a rhannu am gyfiawnder Duw ymhlith pobl eraill. Dwi wedi siarad efo digon o bobl dros y blynyddoedd i ddeall rhywbeth am effeithiau cael y cymala newydd. A mae'n stori debyg i nifer yn dydy. Bod na rhyw fath o broblem, boed o'n benglin, yn glin, neu unrhyw gymal tasau'n dod i hynny, a mae'r poen yn barhaus, ac yn tueddu fynd yn waeth ac yn waeth dros amser. Mae doctoriaid yn cychwyn i ffwrdd, yn trio rhoi tabledi neu pigiadau, ond sylweddoli nad ydy hynny wir yn gwneud i waith. Trio delio hefo'r symptoma, ond dydy o ddim yn gweithio. Ac anamla, yn y pen draw, maen nhw'n deud, wel, triniaeth ydy'r ateb. Triniaeth ydy'r ateb i fynd i wraidd y broblem trwy roed cymal newydd. A mor hyfryd ydy siarad hefo pobl sydd wedi cael triniaethau llwyddiannus ac yn deud, mae'r poen wedi diflannu. Mae'r meddygon wedi llwyddo i ddelio â'r broblem go iawn, nid delio hefo y symptoma arwynebol yn unig. A felly, mae Duw yn delio hefo pechod a delio hefo'r pechadur hefyd. Dydy o'm yn edrych ar symptoma y pechod yn unig. Mae o yn mynd i wraidd y mater. Ac mae wedi gwneud hynny wrth gwrs unwaith am byth trwy fab Iesu Grist. Wrth i Iesu ddod i'r byd, wrth i Iesu farw yn lle ni ar y groes am bechod, mae o wedi sicrhau ffordd
i ni allu derbyn maddeuant am yn holl bechoda, o gwneud hynny gan sicrhau bod cyfiawnder hefyd yn cael ei weithredu, nad ydy Duw yn anghyfiawn wrth fadda yn pechod ni. Mae'r gosb wedi disgyn ar Iesu ei hun. Ond mae Duw mor fawr yn ei gariad tuag ato ni, fel bod o wedi mynd ymhellach na dim ond madda pechod. Achos yn ei ras a'i gariad tuag at ei blant annwyl, mae o am yn newid ni o'r tu mewn allan wedyn, trwy roi i ni i ysbryd glân. Yr ysbryd glân yna sy'n gweithio ar yn calonna, ar yn meddyliau ni, fel yn bod ni'n dod yn debycach i Iesu Grist. Gwrandwch ar sut mae y Pedr yn cyfeirio at effaith croesoeliad Iesu Grist ar fywyd y Cristion yn ei lythyr cyntaf, 1 Pedr 2:24. Cariodd ein pechodau ni yn ei gorff ar y pren, mwyn i ni, a'n pechodau wedi mynd, allu byw i wneud beth sy'n iawn. Da chi wedi cael eich iachau am ei fod o wedi cael ei glwyfo. Mae Salm 51 yn dangos i ni Dafydd yn troi at Dduw. Dafydd yn gofyn am faddeuant, yn gofyn am drigaredd, ac yna yn gofyn ar ei Dduw barhau i weithio yno fo, i newid ei galon trwy'r ysbryd glân. Ac felly i ni, wrth i ni ddarllen y Salm yma, y fath gysur, y fath anogaeth sydd na i ni, be bynnag ydy'r sefyllfa da ni'n wynebu, be bynnag ydy'r pechod neu'r euogrwydd yr ydyn ni'n cario hefo ni. Mae yna rhywun wedi dod i fynd i wraidd y mater. Mae Duw yn ei heilioni yn barod i ddelio â ni fel ac yr ydyn ni, a dod â ni i fan lle ydyn ni yn troi cefn ar y bechod oherwydd yn calon newydd bod ei ysbryd o yno ni. Ac felly, sut bynnag ydych chi'n teimlo ar hyn o bryd, trowch at Iesu Grist, gweddiwch ar ei Dduw newid eich calon chi, i roed calon lân i chi, i roed y dyhead yna yn ddwfn yno chi i ufuddhau i Dduw yn hytrach na parhau i wrthryfela yn ei erbyn o. Gofynnwch ar ei Dduw roed nerth o'r newydd i chi, nid i grwydro oddi wrth Dduw, ond i'w garu fo yn Iesu Grist ac i fod yn barod i rannu amdano fo hefo pobl eraill. Nid yn honni yn bod ni yn gwybod yn well, nid yn honni yn bod ni rhywsut yn well na pobl eraill, ond wrth ddeud yn ddiolchgar yn bod ni yn Iesu Grist wedi derbyn rhodd rhyfeddol oherwydd bod Iesu wedi marw am yn pechoda ni. Mi oedd 'na hanes yn ddiweddar ar y we, a dwi'n meddwl bod hwn yn stori wir. Hanes oedd o am ddatganiad i'r wasg oedd wedi ymddangos gan sefydliad o'r enw Atheists in Kenya. Ac mi oedd y datganiad i'r wasg, mis Mai eleni dwi'n meddwl oedd o, yn deud fel hyn, yn sôn am ymddiswyddiad i hysgrifennydd nhw. Mi ddarllenai chydig bach o'r datganiad yn Saesneg gwreiddiol gafodd o'i gyhoeddi. A statement announcing Secretary's resignation. Seth oedd enw yr ysgrifennydd y gymdeithas Atheist in Kenya. Seth's reason for resigning is that he has found Jesus Christ and is no longer interested in promoting atheism in Kenya. We wish Seth all the best in his newfound relationship with Jesus Christ. We thank him for having served the society with dedication over the last 1.5 years. Chi'n gweld, y dyn yma yng Nghenia yn arfer bod o blaid atheism, o blaid annog pobl i, nid troi yn erbyn Duw, ond gwrthwynebu crefydd o bob math. Mae o yn dod i brofiad personol o'r arglwydd Iesu Grist, ac mae ei ddyheadau fo newid. Diom isio annog pobl i droi cefn ar Dduw a'i anwybyddu fo bellach, oherwydd i berthynas fywiol o a Iesu Grist. Mi ddigwyddodd o yn achos y gŵr yma yn Kenya, mi ddigwyddodd o i yr apostol Paul, mi ddigwyddodd o i Sacheus, i Dafydd, derbyn maddeuant a phrofi bywyd newydd a dyheadau newydd oherwydd gwaith Duw yno ni. Dyna sydd yn dod o edifarhau, wrth droi at Dduw gan gyffesu yn pechod a pledio arno fo i faddau ni a thrigarhau wrthon ni.
Felly wrth i ni feddwl am y salm yma, be am i nina ymuno hefo mawl a gweddi Dafydd? Fel y gallwn ni ddeud, fel y dudodd Dafydd yn adnod 12, gad i mi brofi'r wefr eto o gael fachub gen ti, a gwna fi'n awyddus i fod yn ufudd i ti. Mwyn i enw. Amen. Wel, diolch i chi am ymuno hefo ni y bore yma. Gobeithio i chi gael bendith ac y cewch i bendith yn parhau i fyfyrio ar yr adnodau enwog yma o Salm 51. Da ni am orffan yn Gwasanaeth bore yma felly, yn canu hen emyn ond ar dôn newydd Andras Iago. Emyn sydd yn moli'r arglwydd i fod o wedi yn caru ni gweitha'n bai ac wedi rhoi llawer mwy na'n heiddiant i ni trwy fab Iesu Grist. Ac felly yn bod ni am ymatab trwy garu fo yn ôl. Trwy ras, trwy'r arglwydd ger dy fron yn rhoi fy nghalon i ti. Tîm cerais di maint fy mai, ni allaf lai nath garu. Amen.